Nebelep Kuki Channel thusoh ngai jouse nabon un nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lah khom ho ana ngai kit taute. Israel ten airstrike ana bolnauva Palestine mi 37 in thina ana toh uvin ahi. Israel sepai ten buluna chu Hamas galguh bol ho pansahna a abulu uvin aseijun, hinlah Gaza hospital a kon thuphon in Israel Air Force te chun United Nation in abol school mun a abulu ahi ana tiuvin ahi. World War II D-Day landing ceremony kimanna a US President Joe Biden in achesa decade 8 sunga dingin tu phat hi democracy a dinga threat alen chom e ana tin ahi. Geldoh thei khat chu hiche nikho kimanna galpi nina 1944 June lha sunga United States le Allied sepaite chu France gamsung Normandy twipi pama German te thophal kulpi chu ana bulu khum nau chu ahin, vannoi khang thusim a mang talou ding nikho le lha khat chu hijing ahi. Russian President Vladimir Putin in Ukraine in Russia gamsung lailung kapphah theina dinga Western gam hon phalna apeh u le United States gamsung le akiloipi European gam ho kapphah thei ding conventional missile ho gontup ahi theina ding dan ana phongdoh in ahi. Hetthei khat chu achesa hapta sunga Western lamkai chomchom adeh a United States le German ten galmanchah apeh ho mangcha Ukraine in Russia gamsunga deisahna mun ho akap thei ding uva phalna ana peh lhon ahi. Alangkhat a NATO Chief Jens Stoltenberg in Western Alliance hon iti jongle Ukraine gamsunga hi asepai teu galbol dinga kikumlut lou ding uva ana sei jing ahin, hinlah galmanchah hi Russia in Ukraine ahin bulu apat tanglouva apeh jing u chu ahi. United States le naicha a tohkhompi intelligence partner The Five Eyes tia kihe hon China in Western gam a kon military pilot le services chomchom a natohna nei ho amaho sepai teu hil ding le thepna chomchom ho pehsah ding recruit bolna anei jing uve tin gihna hetsahna khotah anei jun ahi. United States, British, Canada, Australia le New Zealand Intelligence Service hon mipite het ding ti chu public bulletin ana sodoh nauva, hiche PLA ten amigoi ho jeh a mabana hung lhung thei China toh kidouna ho a lethuhna thei ding deterrence anei ho nasatah a athalhomsah thei ahi atiuvin ahi. Ajeh chu China PLA te hin South Africa le China gamsunga private company anei ho mangcha a Western gam mi masanga Air Force pilot, flight engineers le air operator center personnel ho sum tampi pipi a PLA Air Force le Navy aviator ho hil dinga agui jiu ahi. The Five Eyes ho seidan in hitia chu China te hin tupna khohtah anei uva, hichu amaho PLA fighter le Navy pilot hon Western Air Force ho kimanchah dan, kichuh dan asunggil lang jong jilna anei ahi. Hichun khonung le Western pilot ho dinga kisattona kimaitona um tengle nasatah a lhahsamna anei uva, Chinese pilot ho ding hatah a machalna khat chu ahisah ding ahi. Hiche tobang high profile case khat a United States Marine pilot Daniel Duan chun United States chun achunga ngohna extradition case chu hatah a kimaitopi lo ahi. United States chun Daniel Duan chun South African Flight School makainan Chinese military pilot ho chu aircraft carrier ti chu galsat konglen ho chunga lendoh le kingah ding dan ahil e atiu ahi. Hijeh a chu Daniel Duan chun money laundering le arm control law asukeh e jong atiu ahi. Hiche Daniel Duan kitipan hatah a anelkal ahi. The Five Eyes ho seidan in hiche chu Chinese natoh lah khat ahina bana Chinese government hin vannoi vetlhih, chinlhihna, espionage, cyber hacking le intellectual property ho jaolouva guhna achelhahpi jing u toh lhon a, nitin in athilbol theinau United States toh kite thei liuva khangtou jing u chu ahi akiti. Mipi kivaihomna democracy a thagum le sumthatna in mun aneipoi ti hi tuchung Manipur Lok Sabha election result in avetsah e tin Manipur Chief Minister lui le Congress lamkai Okram Ibobi in asei in ahi. Hiche thu hi Inner le Outer Manipur Parliamentary Constituency a Lok Sabha election a hung kaidoh Dr. Bimol Akoijam le Alfred KS Arthur lapna kin gon Congress Bhavan a amanna uva ahoulimna a asei ahi. Tuchung result hin democracy a thagum in mun aneipoi ahipoi ti avetsah e. Chule mipi hi meithal le sumthat a control jing thei ahipoi ti jong akichen e tin Okram Ibobi in asei in ahi. Election kaidohna dinga thagum mangcha ho mipi in jilmun lesson kituptah apeh ahi tin jong asei in ahi. Chule tuchung Manipur boina kipat til a government in minority ho achennauva kon sepai mangcha a athahdoh chu government khat thilbol ding ahipoi tin Okram Ibobi in asei in ahi. Hitobang thil hi leiset chung hoimacha danga umkhalou ahi ati. Thahdoh sanga government in minority ho chu sepai asolbeh a, venbitna apeh ding joh ahi tin asei in ahi. Minority ho chu achenna mun uva pat thahdoh louvin venbitna apeh le boina jong hi hitilom lom in khohse ponte tin Okram Ibobi in asei in ahi. Tuchung Congress candidate teni ahung lolhin hi Congress le India bloc ding bouva goljona ahipon, Manipur mipi thinglhang le phaicham mi agom a lolhinna jong ahi tin Okram Ibobi in asei in ahi. Congress MP kaidoh thah Alfred Ksr le Dr. Bimol Akoijam in mipi deidan a na atoh lhon ding ahi dan ana phongdoh. Lok Sabha election 2024 result akiphon toh lhon in BJP lamkai National Democratic Alliance, NDA in group meeting New Delhi a um Prime Minister House a nilhah nidan li chun ana nei uve. NDA group meeting a NDA lamkai dingin Narendra Modi chu ana lhengdoh un ahi. Hiche toh kilhon in Narendra Modi hi Prime Minister hung hi kit dinga got ahi. NDA group lamkai ho hin June nisim 7 le President Droupadi Murmu akimupi ding u ahi. Hiche masanga amaho meeting khat anei kit ding u ahi. Hiche NDA group meeting a jao ho chu Prime Minister Narendra Modi, JP Nadda BJP, Rajnath Singh BJP, Amit Shah BJP, Andhra Pradesh CM Chandrababu Naidu TDP, Bihar CM Nitish Kumar JDU, Maharashtra CM Eknath Shinde SHS, HD Kumaraswamy JDS, Chirag Paswan LJP RV, Jitan Ram Manjhi HAM, Pawan Kalyan JSP, Sunil Tatkare NCP, Anupriya Patel ADS, Jayant Chaudhary RLD, Praful Patel NCP, Pramod Boro AGP, Indra Hangsubha SKM, Sudesh Mahto AJSU, Rajiv Ranjan Singh JDU le Sanjay Jha JDU ahiuve. Alangkhat a Prime Minister Narendra Modi in haina resignation President Droupadi Murmu henga ana pelut tan ahi. President in resignation asanpeh toh lhon in government thah a um kah a caretaker Prime Minister hiding in ngansena anei pai in ahi. Cabinet thulutna dungjui le Cabinet in thumop anei bang in tua chejing 17 channa Lok Sabha chu President in dissolve abol tan ahi. Hichu hi government thah hung theina dinga kijui jing dan ahi. Tuchung Lok Sabha election chu 18 channa ahi. Mi tamtah in NDA partner Chandrababu Naidu lamkaina Telugu Desam Party, TDP le Nitish Kumar lamkaina Janata Dal United in NDA dalhah a Congress lamkaina India bloc abel ding uva ana sei u chu tute dia tahsan thu kisei meimei dan in aum in ahi. Tuchung election result dungjui in BJP in seat 240 amu in single largest party hijing jongle government semna dinga poimo seat 272 amu jou lou jeh in akiloipi party ho chunga nasatah in akingam in ahi. NDA jao party BJP bana MP houpen chu TDP ho ahiuvin member 16 anei uve. Amaho bana JDU ahin member 12 anei uvin ahi. NDA in agom in seat 292 amu jou uvin ahi. India agom a seat 543 um ahin, alangkhat a Congress lamkaina India bloc in MP 234 amu uvin, amaho jong itiham a party dangdang akiloilut jou uleh government sem thei dingin aum un ahi. Adeh in TDP le JDU ho akiloilut jou uleh bailamtah a government asem thei ding u ahi. TDP le JDU a on on na lang in government asem thei ahi jeh in amani hi kingmaker dan in aumdoh lhon in ahi. Thulup phabep seidan in TDP te hin Speaker le Cabinet Minister ni angeh un ahi. TDP lamkai Chandrababu Naidu in ama party NDA um jing ding ahi dan le India bloc bel lou ding ahi dan ana phongdoh in ahi. Chutobang ma chun JDU lamkai Nitish Kumar in jong NDA dalha lou ding ahi dan ana phongdoh kit in ahi. TDP le JDU lamkai teni in Prime Minister Narendra Modi in agangthei chana government thah sem dingin anol lhon in ahi. NDA sunga party ho kah a kinoptona terms and conditions hi Rajnath Singh, Amit Shah le BJP President JP Nadda in ahin final ding uva ngansei ahiuve tin jong report in asei in ahi. June nisim 5 nin Indian National Developmental Inclusive Alliance INDIA bloc hi opposition a um tadih ding ahi tin Congress President Mallikarjun Kharge in aphongdoh tai. Lok Sabha election result kiphon jouva INDIA bloc meeting masapen New Delhi a anei jou uva press meet a asei ahi. INDIA bloc in fascist vaihomna nasatah a kimaito ding ahi tin jong asei in ahi. Aphat dungjuiya mipi dei banga pan kila jing ding ahi tin jong asei in ahi. Hiche meeting a chun Kharge in koi party hile India Constitution tahsanna nei ho jouse INDIA bloc in akilim jing e ati. Tuchung election a INDIA bloc a jao party ho lungkhat tah le dettah in pan alakhom uve tin jong Kharge in asei in ahi. Tuchung election a Modi le a politics boldan deimona nasatah a vetsah ahi tin asei in ahi. Hiche meeting a chun INDIA bloc in government asem thei ding ham tile maban a panlah ding dan ana seikhom uve. Chule INDIA bloc a ana jaosa Nitish Kumar, JDU le Chandrababu Naidu, TDP, jol le jol lou ding thu jong ana seikhom uve. Sonia Gandhi, Rahul Gandhi le Priyanka Gandhi Vadra jaona in Congress lamkai len tamtah jong hiche meeting a chun ana lha uve. Hinla, INDIA bloc in government sem dinga pan alah jing chu TDP le JDU in letter of support in NDA henga apeh jeh a chelha thei talou ahi. June nisim 6 nilhang kai jou, vaigei tah a thulut kimu dungjuijin, Jiribam a Kukite chenna ho, Meitei migilou te in in le lou ho ana hal pan tauve akitin ahi. Social media dunga kon kimu dungjuijin, Jiribam a Sarok Atingbi khonou a kon, Soibam Sarat Kumar kiti mi khat Khasia Punji vel a um, ama hon sunga kon kiholmo chu athisa atahsa, koijin ipi jeh a atha ham ti chu adihchet akihedoh jou nailou ahi. Hinlah Meitei ten hichu Kukite tha ahi tia, themmo channa Jiribam a Kuki chate chenna ho buluna achelhahpi dan u ahitan mudoh thei ahi. Thusoh kilah khom chen in thuchen achen achai het ahi naipon ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.